Den Miss Giselda, a tie yuh tie mi. Mi just step through door yah, yuh know. Yes, mi a come from up a Sarah bwoy funeral. But mi sis, yuh don't miss a thing, yuh know. Di whole funeral was pure lie. First of all, dem a go seh dis big ass staring man was born inna 1980 when dem know seh a 1970 him born. Den dem, pon top a dat, dem a go seh him died leaving two pickney. Which two pickney, Miss Giselda? Di two pickney weh him have wid him first cousin up a Top Hill deh. Den, mi sis, dem seh him, when dem reach di school part, dem seh he went to Kellett Basic School all di way up to Kellett Secondary. Everybody know seh dat a lie. Cause from mi inna dis yah district, a one time mi see dat deh bwoy deh inna khaki clothes. Den dem have di audacity fi go seh he was born to Sarah and Rupert. Everybody know seh dat a nuh Rupert son. Him is a jacket. As a matter of fact, him is a bush jacket. But yuh know weh really, really tek mi back was when dem a talk bout him a go miss in dis district cause him was so kind. Kind wah? Dat deh bwoy deh mean like a tarapple. When him a come from ground wid him provisions pon him head top, yuh know, him nah look over yard, yuh know. Him a keep him head straight cause him fraid nobody go beg him. Hold on deh, Miss Giselda, before yuh leave. Mek I get di funeral program deh fi yuh, mi sis. Hold on.